verdadeiro sabor do Oriente. Sambu Restaurante Copacabana, Domingos Ferreira, 221, Barra Shopping, gelado. A Marinara, Barra Shopping. Todos os domingos, de 1 às 2 da tarde, aqui pela Imprensa FM, o Mundo Árabe. O melhor da música árabe para você. Produção e direção, Fuad Tayar. Um oferecimento, Istambul Restaurante. Lá, você encontra o autêntico tempero da cozinha árabe. Um cantor que também já passou no Califa de Bagdá. O príncipe da canção árabe, Adib Nirmi. Yeah.
قديمة تميلي واللي منهم هالصبايا أسعدوني بالبداية أخ منهم هالصبايا أسعدوني بالبداية وبالنهاية مرمروني زرزوني شرشحوني موتوني Quando orar quadros, peixes ornamentais, caça e pesca, vacinas, produtos veterinários, raça... E agora vamos apresentar uma música com a cantora que nós apresentamos no programa da TV, Na Juacarã.
apresenta o verdadeiro sabor do Oriente. Sambu Restaurante Copacabana, Domingos Ferreira. E o nosso ouvinte também, Amilca, aliás, ouvinte e frequentador assíduo do Califa de Bagdá. Amilca oferece para a dançarina do Califa de Bagdá, Farha Diba, parabenizando pelo seu espetáculo de ontem no Califa. Trazemos agora também mais uma cantora que apresentamos ontem no nosso programa de TV, que você deve ter adorado, Samira Tufi. ملاك للروح يا ابن العشيرة
Mais de 1.000 transmontanos manifestaram-se nas ruas de Mirandela contra a plantação indiscriminada de eucaliptos naquela região no do consagrado José Cid. É ele mesmo, hein? A música é Casa da Mariquinhas, lado 1, faixa 2, para você curtir com muita alegria esse grande cantor, compositor, dessa voz incrível, maravilhosa. É ele mesmo, hein? José Cid, Casa da Mariquinhas. Boa tarde, amigo. Tornar notada, usa coisas esquisitas, muitas rendas, muitas fitas, lenços de cor variada, pretendida e desejada, altiva como as rainhas, ridas muitas, coitadinhas, que a censura rudemente vai por verem cheia de gente. A casa da Mariquinha é de aparência singela. Thank you.
mañana, 10 minutos, en Radio Nacional del Paraguay. Paraguay con el Puyajú. Controles Amado Veragegro. Conducción de Primitivo Gamarra y Domingo Germán. Grabación de los Jokers, selección de polcas paraguayas, saludo musical de Paraguay con el Puyajú de Radio Nacional. Y Cocheramoa, la composición de Vicente Aguilera. 4:15. Quizá mamá te vaga y a mi mamá por ti,
Demorante Aru. Es una página de Rodolfo Roa y Tito Cabrera Jiménez. La hemos difundido en grabación de la Orquesta Saló con Paraguay Fest. Asunción del Paraguay. Parece más jaula mime, ay, joveña, con tu fe. Y ya ya va a recoger, siete cuando voy contigo. No va a llevar y xerendate, desde y para torir. Siete yo van a cojarme, xererudo se llamó. Pura gente de Guadalajara.
Asunción del Paraguay. Asunción del Paraguay, la composición de Emiliano Fernández y Santiago Cortesi, realización del dúo Oviedo Barreto y su conjunto. Cuatro. Mi partida hace un beso de un adiós. El destino se interpuso a la gloria prometida. Y juramos junto un día con la dueña de un amor. Recuerdo humano. De Gregorio Cabrera, grabación del Cuarteto Venus cantando el dúo Mora Villalba. Haz de paz por el sur, y al hambre no tiene nada, haré
soñaba ser el lado. Ella, ella es mi mujer. A usted no me dejaré. Son las 4:30 en Radio Nacional. Anabella, de Manuel de Jesús Franco y Emilio Bobadilla Cáceres, Los Cholotigues. Jupaité Coña Neretá, la polca de Crispiniano Martínez González y Pedro Sánchez Núñez, grabación de Lorenzo Leguizamón y su conjunto. Son las 4:34.